tabukni jorarogo sikla sikli rok sakni je tongthokti je mujungti se ungui tongbai shiwo ma phani kokno khna lailia kaijakna borjakna ungui bo hoda nanglia luku nanglia kuni no kaijak lai mano haiki buini mokol kotono kuni khe kaijak mani buthaino yagulo kisamisa khafer lai furu keno hasteni lukurok nuk shinai social media facebook whatsapp grangai filik ke hamjak mano poboti mani bai shunani nailema kalai bekha tabuk ung tong jorani sikla sikli ro obahaino salcha salnai sikangni koktuma takhok jitendra kumar bai bukuk shaniari angkha ferlai naslemung bukung buchugotiyei kunino tonglailia kunino chalailia hinai khoroksate khoroksano majra belaikha sakni jolima naslemano shalaika maituk kutuktike fia kokti salo hinki teisa haino hai kunui kathalai sinai hinai kok manju laifika hinke tabuk satai klaio obahai tongmungni bisingte hasteni lukurokno tamono funukna naima klai saksakno asakda kuchuk beremo kama haima tongjak bai tamo wansok sinai nai tongnai hasteni lukurok Amo problem no bochung tini solve khai peka ung paikha amo teisa amo takai thu ni masawo amo ni paibo teisa chungno khainke ang abo ni thani thangai illegal action mananai abo nang jotto bepano koinai darati munai so ang to noro ni munai hai ang to noro ni bai hai ke salsa noro ni dario bong khainke noro bujinai bai kengnai so ang request khainai o bidino delete khaina ung thu sianu gyakare bino judge khaye kaisa burino rom teke judge khaiba suicide phano khaithang mano oboni kuno chance kre obon bage ang request khayo bidino delete khaidi je kok paijak no pairino ro sidi ani future ro effect nya tei jade ang obon bage request anu bebak no delete khaidi no asung no sanamu jungo o kok no tei tato ro thungno na ang koine bebak no takok jite norok ni to kaisa chang facebook video kaisa nukha video to belai ke tong nai kok photo ke nung jagi to abole bisu jati kok to lai abo kisa kok banglai ma bai bino video viral ung thangka tei amo video no bui share ta khaidi asung no jodi share do khaikang kai viral khaikang kai borok bo pore problem o sopainai asuk aba video ni ukologo norok ni je bejalang lai men bobo hai ing lai ta kobrok bobo hai ing lai pai lai amo jotono kok tabuk pai thangka asung kaya video ngke bobo hai ke viral abo udino horo kisa bejalong ma bagai na video likung thangka